W imieniu Otca a Syna a Ducha Świętego. Nie jest Bóg z wami. Lubi bratce, lubi sestre, kniezu, lubi wasadni, je piata postna niedziela. A tu tej niedzieli započynjamy so jeszcze krótszego pościć z naszymi oczami, też korpusy krzyżów są zawodzone. Ani na te cyrkwi ich nie ladamy, jsme przeproszeni si obraz stworzyć u Jezusu naszej utrobie. Przy nim być cele blisko, bo Jeho lubość zapracować, bo lubość k Niemu. Hižo mnohe lata, tutaj piatej postej niedzieli, mnohe służby z naszych osadów putnikują do Rożanta, w tym czasu też tam zahaja Bożą mšu, zobychu przy Macery Bożej przebywają, prosili za swoje służby, bo dobre chrześcijańskie żywienie, bo dobrą zgromadność, bo przychod, bo je szkit. My prosimy Jezusa, naszego knieza, żeby nad nami też tak jednał, a żeby wszystko to od nas odewzał, sztoż nas od Niego dzieli. Uznawam Bogu Wszechmocnemu, a wam wszystkim za sumie życiu, wysoko, jednego, a dobre zamieniło. Moja wina, moja wielka wina. Dohodla prosi zbożną stajną Gdyżną Mariu, všech angelów a światów, a was wszystkich, modlcie się za mnie, ke kniezy naszemu Bogu. Smij so nad nami Wszechmocny a miłościwy Bożo, a spuścił się nam rychy, dowiedź nas do wiecznego żywienia. Kyrie eleison. Chryste eleison. Kyrie eleison. Modlmy się. Knieże nasz Bożo, Twój Syn je świat tak lubował, że je so za nią do śmierci podał. Prosimy Cię, daj, żebyśmy w Jego lubości zostali, a horliwie za nim kroczyli. Tak prosimy przez Chrystusa, naszego knieza. Czytanie z knihy Ezechiel. Tak ryczy Jahwe kniez. Le, woteru wasze roły, a wujedu was z rołów, mój ludo, a dovedu was do izraelskiego kraja. A poznajecie, zo sym Jahwe, gdyż wasze roły woteru, a z rołów was wujedu, mój ludo. Dam wam swojego ducha, zo byście ożywili, a povedu was do waszego kraja, zo byście spoznali, zo sym Jahwe. To sym ja prajił, a wukoniał. Wuprajnie Jahwe knieza. Słyszeliśmy Słowo Boże.
Moje czytanie z lista świętego apostoła Pawła Romianom. Bracia a sotry, čelni nie może ja so Bohu spodobać. Wy pak nieście po ciele, ale po duchu żywi, jeli jeno Boży duch we was bydli. Štož Chrystusovo ducha nima, tu nie jeho. Jeli je Chrystus we was, je však ciało bez rych mordbe, duch pak przez sprawność żywy. A jeli duch toho, kiž je Jezusa z mordbych zbudził, we was bydli, ożywi tun, kiž je Chrystusa Jezusa z mordbych zbudził. Tyż wasze śmiertne ciało przez swojego ducha, kiž we was bydli. Słyszeliśmy słowo Boże. Knieże Jezusa, Tybi czesza sława. Tak rieči kniez, ja sam zrova stanienie a živienie. Kujże kiż do mnie wierzy, nie umrze nigdy na wieki. Kniez buď z wami. Słowa świętego zczynia po Janu. W onym czasu skore wieste Lazarus z Betanie, zwał Maria Marty a jej sotry. Byše to ta Maria, kotraż by knieza z myru pożałowała, a jeho nozy ze swoimi włosami wytryła. To je brat Lazarus by chory. Jeho srdce dašte jemu rec knieże, lej tun, kotroho šlubuješ, je chory. Jezus to zasłyszałszy rekny, to nie je korosć, na kotruż on bumreje, ale ona służy k czeszci Bożej, żeby so Syn Boży przez nią okrasnił. Jezus lubowaše Martu a jej sotru a Lazara. Gdyż nitko usłysza, że je on chory, wostahiszcze 2 dni na tym miestnie, gdzieś wtedy przebywaše. Potom hakle praje on swoim wučomnikam, pójmy zaso do Judeje. Wučomnice praja jemu, mistrze, kwilka je tomu, zo chcychu cze Židža kamenować, a znowa tam dżejsz. Jezus odmówi, nima dżejn 12 godzin, jeli chodzisz tu wodnio, nie zakopnie so, dokeż widzi światło tohole świata. Jeli pak chodzi w nocy, potknie so, dokeż nima światła. To praje on, a potom hin rekne, Lazarus, nasz przyjaciel, spi, ale du jeho zespara budzić. Wučomnice jemu reknechu knieże, gdyż spi, bude zdrowy. Jezus pak by o jeho śmierci ryczał, aber nie mieniachu, zo ryči o spaniu. Tuż rekne im Jezus nitko jasnie, Lazarus je umrł, a weselu so za was, zo tam nebech, zo byście wierili, ale pójmy k niemu. A Tomasz z Psiminom dwójnik rekne k drugim wučomnikam, pójmy też my, zo bychmy z nim umreli. Gdyż tam Jezus dojdzie, najdzie jeho hižo 4 dny wyrowie pokowanego. Betania byše blisko Jeruzalema, około 15 stadiów zdalena. Mnozy Żydża bychu k Marcze a Marii przyszli, zo bychu jej dla bratra pokojeli. Gdyż Marta usłysza, że Jezus dże, wujdzie jemu naprzeczo. Maria pak wosta doma sedzo. Marta rekne Jezusej, knieże, gdyby ty tu był, nie by mój brat umrył. Ale też nitko wiem, że Bóg ci da, o szkuli jeho poprosisz. Jezus je prawi, twój brat zaso stanie. Marta jemu prawi, wiem, że zaso stanie, na zrowa stawaniu posledni dzień. Jezus je rekne, ja sim zrowa stanienie a žiwienie. Štož do mnie wieri bude žiwy, byrniesz umrył, a każdy, ki się żywy, a do mnie wieri nie umrze, nigdy na wieki. Wierzysz to?
Ona praje jemu haj, knieže, ja wieruję, że ty Chrystus, Syn Boży, kiż ma na świat przyjść. To praju się otenže ona a zawoła Mariu swoją sotru a szeptne jej, miś to tu je a wołacze. Ledy tata zasłyša, stane spiesznie a dobienie k niemu. Jezus nie by menucy jeszcze do usu dojszł, ale by dotal na tym miestnie, gdzieś by jeho Marta zetkała. Gdyż wula dachu Żidża, kociż biechu z Mariu w domie a ju pokojachu, zo ona spiesznie stane a winże, gdziechu za niej myslo, zo krowejdże, zo by so tam wupłakała. Gdyż netko Maria tam przyjdzie, gdzieś by Jezus, padże ona jeho wuda dałszy jemu k nohomaj a rekne jemu knieże, gdyby ty tu był, mój brat nie by umrył. Gdyż Jezus wulada, zo ona płacze, a zo tej Żidża, kociż biechu z niej przyszli płakaja, był on duchu roznuty a zrudzeny, rekne, gdzieście jeho położyli. Praja jemu knieże pój a poladaj. Jezus zapłaka. Tuż reknechu Żidża, lejče, kak je jeho lubował. Nikoci z nich reknechu, nemał tun, kotryż je slepemu oči otevřel zčinić, zo by tun nie umrył. Jezus znowa nudzko niewuboko przejaty przyjdzie krowej. By to bruzdnienca, a kamień leżeše na niej. Jezus praj, odwalče kamień. Marta, sotra zemre toho jemu praj knieże, wun jeżno czuć, jedzie hižo czwarty dzień. Jezus je praj, nisem ci rek, zo, jeli budžeš wirić, Božu krasnost buladaš, tuž odvalichu kamen. Jezus pozbieniwszy oči rekne, wódźce, dżakuju soči, zo se mnie usłyszał, jadre wiedziach, zo mnie przeco słyszysz, ale ludu dla, kiż tu stej, to reknych, zo bychu wierili, zo se mnie ty posłał. Gdyż by to praju zawoła z wielkim wosom, Lazara pój won. Nudom zemryte wujnże, wobwalene na nohomaj a rukomaj z rubami, a jeho obliczo bie spytnym rubiszkom wobite. Jezus im praj, rozwiązajcie jeho a dajcie jemu oteńcz. Wiele Żydów, kociż bychu k Marii przyszli a wuladali, štož by wun zčinil, wierjachu nitko do niego. Ewangelii naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bratce, lubi sercowe kniezu, lubi wosadni. Przed wiele latami opisał jeden niemski autor swojej wtedy wyszłej knize zczyłowaczcu scenu. Je przed kołaniem. Wszyscy są wyczyłowni zgromadzeni, swójbni a wiestnienio. Mnozy płakają. Syn zemrete je nic. Milczo prasza co jeho 7-letny syn, kotryż też nie płaka, papa, czego ty nie piszczysz? Nan odmówi, dokeż docuwa nisem tak jara zrudny. A nimo toho widzu ja, jak je wołka niewidzomny wyše kaszcza przytomna, a na nas lada, a so weseli, zo sme wszyscy tu, swojba, a tylko ludzi zełsy, a zo sme je rjane więce, a tylko kwitko przynesli, a zo ma ona jeden nowy szat, to by je menuce přece jara ważne. A nan myśli przy sebi, Rejnie sem to praju, skoro chce se mi to samomu wirić. Tym wokomiku prasza so holc dale, widzi woka pozdźišo tež, gdy so waczki przez kaszcz do jeje czyła daja? Haj, praj nan, tež to ona widzi. To pak je niče ne učini, všako je to jenož je chore a stare czyło, a ona ma tole nitko jedne młode, nowe czyło. A nan mysli przy sebi, nitko pak co tež mi płakać. A autor pisa dalej, o czymś nie możesz ryczeć, przez to, gdybyś najskierę lepiej płakać. Autor poprawom se prasza w dalszych takich podawiznach, što wierimy, a czego dla.
Wo wiru tež džensadže. W Ewangeliu sme słyszeli o Lazarusu. Jan winuje jemu swoim zczeniu mnoho teksta. Tež mnoho umielskie tworby winuje so Lazarusej. Ukażemy z toho, że je wszystko so runie tak miło, kajż sme to z Ewangelia słyszeli. Fachowcy pak praja gejczbu. Oni dwielują na tym, że je tuta pasaża historysce wierna. Dokeż tak praja, wszak jenoż Jan o tym pisa, a ani Mark, ani Matej, ani Lukasz o tak spektakularnym podałku niczo nie praja. Praszenie za nich stej, su tamni zczenicy na to zabyli? A potom je to jeszcze to, że Jan pisa, że runie tutoho dziwadla chcechu żydowscy zastojnicy Jezusa z gwałtom morić, dokeż strachowachu so jeho wliwa na lud, a przed ewentualnymi politycznymi niemierami. Ci tamni cioszczenicy pak pisają, że su Jezusa k smierci zasudzili, dokeż on stajnie zaso Mojzesowy zakon przestupi a rani o siebie z tym, że on lubość k bliższemu nad Mojzesowy zakon staje. Za nas je ważne, że my dżęcisze Ewangelii nie czytamy po takim, kajż jeden protokol podałków, ale jako teologiczne opisanie, kajż wszak je chcemy zczenie po Janu pisane. Praszamy so tuż, kotra teologiczna powieść stoi za dżęc słyszanymi słowami. Mamy tu woprawdzie jedno powieść o tym, że bu nichtu z raja śmierci wrócza do żywienia wiedziane, aber woczo dże. Zawieście je mnohim z was napadnęło, że mamy w tym długim tekście jedna pasaża w osobity woznam. Najbolej jadriwa je mianujcy ona rozmowa, kotruż Jezus z Martu wiedzie, a to jeszcze przed tym opisanym dziwom. Marta však dže Jezus je napřečo, jako slyší, že on skončne přinže. Jeje postrov zdá se trošku umětovacého rázu byč. Spoznajeme na tak tež, ona má jemu dověru. Když například praví kněže, kdyby ty tu byl, můj brat neby umrel. Toda tež netko vím, šo, o čož Boha prosiš, či on dá. Jezusova odmowa na to je tak formulowana, że dyrbi se Marta potom jeszcze korygować dać. On prawi, twój brat zaso stanie. A pobożna, kaž Marta je, myśli ona na przychodne z martwych stanienie, a prawi, wiem, że zaso stanie, przy zrowastaniu martwych na onym dniu. A nitko przekwapi Jezus. On da one przychodne wokomik, so nitko hižo stać, a formuluje światocznie, ja sam zrowa stanienie a żywienie, štož do mnie wierzy, nie umrę na wieki. Wierzysz to? Hinak prajene, štož šu swoją nadzieję na Jezusa sadzi, nie dobi czakać, hacz na one dzień. We wierze je on hižo z martwych stanął. Wieczne żywienie je so hižo zahahiło. Zemskie żywienie a biologiska śmierć nima te hiž relevancu. Hač je vire v žive, a hač umreje, rozsudne je jeno, zaso on z Jezusom związa. Cyle jemu słusza. Gdyż se człowiek w związku z tej rozmową między Jezusem a Martu to ujasnił, za siebie przywiązał, to poznał, potom są následovace słowa o Lazarusu teologiczne druhorjadne. Fachowcy praja, rozsudne však nie, że Lazarus jeszcze niekotre lata darene dostanie, a hižo nie je czuć, ale że je on przez Jezusa přiwzaty do krasnoty, do reka wiecznej śmierci wutornieny. Jezus prasza so Martu, wierzysz to? Kajż ona, mieli so my wszyscy za narečanych mieć, a kajż ona bez wahania prajić móc, ty se Mesijas, Boży Syn. Dżęc sme przeproszeni, so modlić w okrutu wiru.
Amen. Uznajmy nasz wielu do Boha, Wódca Modlimy się ke Chrystuse, kiż byście wódcy posłuszny, aż do śmierci. Niech Twoje służonice o Tebie nawuknu, krzyż niesć. Pokaż ludziom pucie, jak so hodźa przewinąć socjalne napiętości, a docpieć sprawna równowaga. Szkitaj świat przed wodą a katastrofami. Zczyn nas wolniwych, zo skudymi dobra świata dzielimy. Przetoż ze swojej śmierciu syty pokoj założył. Tebie budź dziak a sława wieki na wieki. Modlcie so wszyscy, żeby su mój a wasz łopo spodobał Bożego mocnemu wódcy. Wszechomocny Bożon, Ty se nas pouczył o potajemstwach chrześcijańskiej wiry. Wusłysz nas a wuczysz nas przez tutum wopo, przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez budź z wami. Pozbien by utroby. Dziękujmy so Kniezy naszemu Bogu.
Woprawdźe je hudne a sprawne, zdobne a spomożne, zosoczy stajnia szudzie dziękujemy Knieże Święty Wódcwieżego mocny wieczny Bożo, przez Chrystusa naszego Knieza. Dokeż je wun, człowiek kajż my, je przez swojego przyjaciela na cara płakał, a jako wieczny Bóg jeho zrucha zawołał. Zmiluj się nad nami, wiedzie nas przez jutrone sakramenty do nowego żywienia. Przez niego kłania soci kury angelowe wiecznej radości. Z nimi daj też nasze włosy so zjednoczyć, a zgromadnie radosnie śpiewać. Woprawdźe świętość, Knieże, żołoše je świętość, czy tu dlacze prosimy. Posvědču te daraj z rosu swojego ducha, zobyście nam byłoj, ciło a krwi naszego Knieza Jezusa Chrystusa. Predać so wun dobrowolnie czerpenie uda za wun klip, dżakowaše so, wamaše a poda jun swojim uczomnikam prajo, zmicze a jeszcze šice od toho, to je moje ciło, kotrež bude za was podate. Taktež zaun pojedži keluch, džakovaše so zaso a poda jun svojim učomnikam prajo, zmiče a piče šice z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraž bude za was a za mnohých przelata k wodawaniu rychu. Čiňte to, na mnie wspominają. To je potajnstvo víry. Wspominają tuż niebieskie oczy na Jezusową śmierć a zrówastanienie, przynoszamy ci chleb żywienia a keluch wozbożnienia. Dziękujemy so ci, że se nas powołał przed Tobą stać a ci służyć a prosimy Cię pokornie, zgromadźuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciło a krwi Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj, Knieże, na swoją cyrkwi, bowsze ziemi rozbrojenú a wudospełniuj w lubości. Romacie z naszym bamżem Leom, naszym biskupom Heinrichom a ze všim duchowstwom. Wspomnij też na naszych bratów a na nasze sotry, kociż są umreli w nadziei ze zrówastanu, a przyjmij ich a wszystkich zemretych do światła swojego oblicza. Smij se nad nami wszystkimi prosimy Cię, spošť nam wieczne żywienie. Ze zbożnej Boha Rodzicielku Knieżnu Mariu, ze świętymi apostołami a všemi świętymi, kociż so Ci ze všech wieków spodobają, zobychmy Cię kładili a sławili przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim a we Nim dała so Ci Boże Wszechmocny Wódce w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Modlmy so, kajże Kniez nas uczył.
Отче наш, Иисус в небесах, светится Твое имя, przyjdź Twoje królestwo, stańca Twoja wola, kajż na niebie, tak na ziemi. Siedmy chlieb nasz daj nam dziś, podaj nam nasze winy, jako my też podawamy swoim winnikom. A nie wiedz nas do spytowania, ale umoż nas od złego. Umoż nas, knieże, od wszeho złego, a daj mile pokoj naszym dniam. Zmij se nad nami a pomhaj nam, zobychmy od grzecha przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom wieszczy oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Chrystus je nasz pokoj a nasze ujednanie. Jeho prosimy, knieże Jezusa, nie lada na nasze grzechy, ale na wiru swojej cyrkwy. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, ki se żywa a kralujesz wieki na wieki. Pokoj knieza, buď stajny z wami. Liczy jenio Boże, kotreż zebiera grzechy świata.
Modlmy się. Wszechmocny Boże, przyjęliśmy ciała krwi Twojego Syna Jezusa Chrystusa, sakrament jednoty a lubości. Daj, żebyśmy Jego żywe stawy ostali, o to prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Kłazywieniam. Jako prynjem prajmy zapłać Bóg wszystkim swojbam, koci su wczera do południa witali k sebi firmujomnych naszej osady, tu kiedy so 50 młodostnych przyjaciół na sakramencie tego firmowania, oni mieli wczera we wszelkich swojbach tu możliwość so rozmawiać o praszynach wiry i troszkę słuchać, co takle wszelkie ludzie praja o sobie, swoim podczas w tym pismie a tak dalej. Za to zapłać Bóg. Wszystkie drużki osady, któreż nasza postał Świętej Marii Dorożanta, albo się służbu za siebie przedstawić może, zetkają się dżęca we dżesacich, po takim nitko pokemszach, na farę. We dwiemaj modli się tu we farskiej cyrkwi krzyżowy pucz, dzieci są też dżęca przeproszone, od obraza k obrazie sobą hić, dżęca modli się młodzieński krzyżowy pucz, młodzina ją sobą uratuje. Rožoc w Kroščicach wutoro štvrtka piatk na po 7 večer w kloštre nedželu dvimaj wutoro 18:30. W Worklecach wutoro 18 hodin a štvrtk 17:30. W Dobrošicach ponželu 18 hodin. W kloštre je križowy puč ponželu 18 hodin niemski, piatk 18 hodin serbski, w Kroščicach jenož ponželu niemski 19 hodin. Kemše w Dobrošicach su sredu 18 hodin, w Worklecach štvrtk 18 hodin. Ceta hodina je štvrtk 18 hodin 15 w kloštre. Domov obstarania su piatk w Časecach a w Kukowej. Prynowo-provinska wučba w kloštre je wutoro serbska skupina naredže, w Kroščicach a w Worklecach je wučba po planie. Šulske kemše su w kloštre wutoro 15 hodin 30, tu w Kroščicach sredu 15 hodin. Kemše s pustnym prydowaniem a do toho se ta spowiedź w kloštre sredu večer na po 7, fara Michał Nauka. W Kroščicach piatk večer 7, fara Gabriš Nauka. Sredu je wysoki svedźen przyzywienia knieza. Kemše su w kloštre rano w 7 konwentne, a w 8 w serbskiej ryczy. Po tutych serbskich kemšach zetkaja se w kloštre seniorojo na wikarii. W Rožinče su tunđen dopona 9 kemše. W Kroščicach tu pola nas šulske kemše 15 hodin a večerne 18 hodin. W 19 hodinach je potom Rožovc przy Kapałce Wełse. Sredu su osadni we wszystkich wieskach osady przeproszeni, so przy wiesnych krzyżach Rožovc modlić po swoim poręże. W sobotu 28 su dzieci przeproszone na farę w 9 paslić palmy za bomonczku. Te trzeba ja potom niedzielu na kemšach, zetkamy však sa na doplnejších kemšach vonka przy Boszczanu, čaníme potom procesjon do cokve. Po prvním čítaniu potom dzieci z tymi palmami čanu na faru, tam mają swoją katechezu, a potom přinoši daru so zase nauroča sem do cyrkve a odkładu tu przed wołtar swoje palmy. W sobotu su szulskie dzieci 4. a 5. letnika przeproszone od 10 tu k tej spowiedzi, a od 11 szulskie dzieci od 6 do 8 letnika. Materialie za spowiedź namakacze zady w wolnym zakodzie farskiej cyrkwy przygotowane. Zapłać Bóg prajmy za jeden dar, cyrkwienski dałk za osadu 50 €. Kolpingowcy w Pančicach przeproszują młodych a starszych zajemców na przedność aktywnego koparskiego sudnika Związkowej Ligi Richarda Hempla, a to štvrtk 26. 19 hodin 30 do żule na Pančan sportniszczu. Zastup je darmotny, prosy pak so dary. W sobotu zetka se dekanatna młodzina w Nebelčicach, a przychodną niedzielę w Dwimaj na krzyżowy puczu we Wasku. Pustne wopomodziny je postawione socjalne dzieło kapucinów Severnej Albanskiej, listy bobalki za to su zady przygotowane. Na Bomončce su czasy kemšov sčihovace. W kloštre rano we 7 serbskie, 8 hodin 30 konventne,
10 cicci niemskie. W Kroščicach hižo 6 cicci, a potom 8 cicci. Kajże w prajach dopona przy Boszczanu zapoczynamy, a 10 cicci su kemše w niemskie ryczy. W kloštrze je Bomončku krzyżowy pucz za swójby, spoczatki tam potom na pocjoch przed cyrkwią. Zbierka je Bomončku šuđe za svjate kraj. Wszyscy krzyżerjo kruščanskiego procesiona zetkaja so piatk 27. po wieczornych kemszach na fare. Wuraznie su wszyscy krzyżerjo na tutu jednu a jeniczku zromadziznu krzyżerjo leta przeproszeni. Potem zwuczuje nowaczkojo. Kniżki po takim krzyżerskie za klosztorski a kruščanski procesion dostanecie farskim biurowem. Staršicka zromadzizna pri nowoprawenskich dzieci w Kroščicach je štvrtk 26. 19 hodin na fare. Do jutruna přiležno se te spowiedzi. Leca prošu, zo byście si zariadovali, zo na najpožišo hač do martroneje sredy, šte spowiedź za sebe zaplanowali, doke želny štvrtk a uliki piat v Kroščicach leca spowiedź ne bude. Po takim tutun tydzień w kloštrze w utoru 16 hodin za dzieci od 4. letnika. W Kroščicach piatku 18:30, sobotu 16 hodin a 18 hodin. W Dobrošicach sredu 17:30. W Roženče pola 4 spowiedników sobotu 28:30 17 hodin, kaž tež ponđelu 30:30 a w utoru 11:30 stajnie 18 hodin 30. Dalsze informacje tomu w uwierzchu. Przeprosimy utrobne naredźene w okno wosadnych rumnosćów. Termin je w utoru 24 od 4 po południu. Proszę si grad sobą przynieść. 28 februara zemre we Starobie 84 lat Monika Helgestowa, rodzona Kmečec z Miłočic. Kowanie requiem biešte 6 mierca Nebelčicach. 18 zemre we Starobie 77 lat Monika Jurkowa, rodzona Renčec z Prawočic. Barczo pustowieczora je dżęca po kemszach, a też ponyszpore hadżo 16 hodin. Kowanie a requiem ste jutce pondzielu 16 hodin. 14 zemre w Starobie 96 lat Maria Korforstowa, rodzona Wočakec z Kroščic. Barczo pustowieczora zanju je sobotu 28 od 16 do 18 hodin. Kowanie requiem ste pondzielu 16 hodin. Kniesny daj wszystkim zemrytym wieczny odpoczynk. Niech odpoczuje o Bożym pokoju. Jeszcze pokoju, proszę myślcie na to, że przychodną niedzielu so czas przestaje. Intencje. W poniedzielu rano za zemrytego Petra Lukasza a zemrytego starszego a bratra 16 hodin kowanie, 19 hodin krzyżowy pucz niemski. Jutro rano we 7 za żywych a zemrytego sobie Koklic Kroščic. Sredu šuske kemše 15 hodin na wieste minenie, kemše su skazane z Kroščic. 18 hodin za zemretych Jurija Šefricha, manžesku Hanu a Džoku Silviju. Večer 7 rožoc przy Kapałce. Piatk večerne za zemretu Hilžu Folklovu z Rožanta k prednoletnemu wopomnieniu. Sobotu 10 spowiedź 4-5 letnik, 11 6-8 letnik. 16 hodin spowiedź a 18 hodin spowiedź. A wieczorne kemsze za zemretu Hanu Weselinu z Radworja. Na Bomončce 6 za zemreteju Jurija Waurika a manžesku Heinžu z Kroščic. 8 za Wasadu, na po 11 za zemreteho farara Klemenca Rehora. W dwoma krzyżowy pucz, w Wasku samym czasu so młodzina zetka. Wam wszystkim zapłać Bom, to zromadne patrzo, przyjął wam odczastwia co niedzielu, prosimy Boha o żonowanie. Niech Bóg z wami. Niech was pożonuje szaromocny a miłościwy Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Dziecię pokój.